On anar, Antoni? La Vall Verda. La vall del riu Vermell. On anau? Castellà. On anau? Ja. Ja. La Vall Verda. No, jo no ho sé. La Bolsana. On està Imar? Vale. Que significa àguila? Sangolana real.
Ужанений. En ja, pak de torts. Wel een basje de torts. Wel een basje. Oh, molt baixa. Idò, vinga, anem. Guany, wel een basje.